Timamva kawirikawiri kuti boma la dziko la Malawi anapita ku maiko akunja komanso ma banki akunja monga bungwe la IMF komanso World Bank kumeneko anakakongola ndalama kuti apangire zitukuko zosiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi. Ndiye timauzidwanso kuti ayi amalawi nthawi yakwana tsopano titengeko misonkho yanu tikabweze kangongole tidatenga kaja kuti zinthu zikhale bwino. Ndiye bambo Zuberi Muhammad Hassan akufunsa kuti kodi amalawi tidziwa bwanji kuti boma likamatiuza kuti atenga ndalama akabweza ngongole akukabwezadi ngongole akukamba chilungamo kuti ndalamazo zikukabwezedwa ngongole. Nthawi zinatu mwina akhoza kukhala kuti akuluakulu athu aboma akungotinamiza bodza kuti amalawi ndalama zanu zatengedwa kukabweza ngongole pamene ndalamazo zikuzembetsedwa kumakalowetsa ma bank a personal kunja kwa dziko lino. Ndiye bambo Zuberi Hassan akulingalira kuti bwanji mwina a World Bank kapena IMF adakabwera mdziko muno nkumadzalongosola kunena kuti ee amalawi boma lanu lidanena kuti likabweza ngongole ndipo ngongole ija adabweza tsiku lakuti ndipo padakali pano zatsala ndalama mwakuti. Kuganiza kumeneko kwa bambo Zuberi Muhammad Hassan pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze mwachizolowezi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Aya, dziko la Malawi ndi dziko lodabwitsa kwambiri. Anthu okhala dziko la Malawi sindidziwa chimene amafuna ndi chiyani, sindichidziwa. Anthu a dziko la Malawi ndatsi nkuona kwanga ndikungowazindikira kunena kuti ifeyo a dziko la Malawi Mulungu akamatizunza chonchi kapena tikamavutika chonchi timadzivutitsa tokha. Chifukwa dziko la Malawi monga ndanena kale kuti dziko la Malawi lilibe malamulo. Inu ndithudi dziko la Malawi ndalama zonse zimene takhala tikuberedwa zija kuchokera boma la DPP a Peter Mutharika limene linachotsedwa wa uyo uyo mpaka na Malawi kukwiya nkulichotsa boma wa uyo uyo chifukwa cha mbonawona zimene timakumana nazo mboma la DPP ndi mpakana kudzatenga boma la Tonse Alliance nkulilowetsanso. Amayi ndi abambo, anyamata, asungwana, Nsanje to Chitipa Nkhotakota Mchinji, ndithudi inu mukukhulupirira zoona zonse ndalama zimene timaziona zikubedwa zija kumakagula mafetereza mbushale kumakagula mukuti chani ujeni fetereza ku pharmacy koma kumakanika zitukuko awo manifesto awo olo ndi amodzi omwe popanda wokwaniritsa. Koma ndizoona inu kubwera boma lina kulichotsa boma limeja kuti akutibera akutipweteka mitengo katundu umangokwera mosayembekezera. Ife pamene timayembekezera kuti boma limene liti abwerero litipulumutsa atilandisira ndalama zathu kwa anthu akuba amene aja. Koma ndithudi anthu amene aja ali afulu mpakana pano mangokhala chete ndikumangolemera ndi misonkho ya ife imene takhala tikuberedwa Amalawi nkumasauka. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, zodabwitsa za mtundu wanji zimene tikukumana nazo m'Malawi. Munthu wa m'Malawi chimene akuzunzikira chotere voti yokhala yake nkumakhala voti nkumakhala chilombo chake chomuluma iyeyo chiyani? Lero ndithudi boma ili nkubwera nkumati iyayi Amalawi mudzamva kukoma ndi boma lathu. Koma lero m'malo motichengetera kuti atilanditsire ndalama zathu zimene zaberedwa iwo aja kuti abise kuyipa kwawo kwa mitima nawonso kuti mwina tiawone ngati nawonso adasintha ndi pamene nawonso akuonjezera kuwapatsa Amalawi mkwiyo a DPP. Misonkho yathu imene anatibera aChakwera osatilanditsira. Misonkho imene mukutibera inu iso mukungotibera tsiku ndi tsiku left and right. Koma lero lino ndithudi inu apolisi powamanga anthu mukamanga anthu okupangani overtake owapanga overtake anduna zoona kuwapanga overtake anduna anduna kodi ndi mulungu anduna si munthu ngati wina aliyense kodi kuyenda kwa pansewu ndi masa aliyense amayenda pulogalamu yake Ngati iwo amayenda pang'ono pang'ono pamene minibus imafuna ifulumire, imanyamula anthu osiyanasiyana, ena amapita kumaliro, ena amapita kukaona matenda. Ndiye ikayende mofanana ndi sipidi ya anduna kapena kuposera apo, anduna asapangidwe overtake. Munaziona kuti Amalawi Nsanje to Chitipa Nkhotakota Mchinji zimene tikuziona lero ku Malawizi. Lero apolisi mmalo muti mukhale busy kuagwira anthu amene akhala akutibera mabiliyoni ndi mabiliyoni, matriliyoni ndi matriliyoni, lero mukhala busy kukamanga driver wa minibus chifukwa chowapanga overtake anduna. Zoona? Koma ndithudi pansewupo ndithu muli busy kulandanso anthu osauka tima 2000 2000, kukangalika nkuwalanda anthu tima 2000 2000, pamene anthu akuba andalewa inu apolisi osamamangayi, amene akungopatsirana dziko ngati mpira, kuti lero ube ndiwe, ulendo wina tidzaba ndife, lero mube ndinu, ulendo wina tidzaba ndife. Dziko lokhala lathu, Amalawi wosaukitsitsa, ife Amalawi wosaukitsitsa, ndi ungosanga kukhala chete, dziko nkumalisiya likupita kupompo. Pempho langa kwa inu amene mugwira ntchito ku World Bank, amene muli m'Malawi bwa muno, zonse zimene zikutsokonekera kwa ndalama zimene amatenga anthu amene wakungongole ku World Bank iko mukuzidziwa. Akamatenga ngongole mumawafunsa kuti ngongole zimene mukutengazi mufuna mukapangire chiyani Amalawiwo? Ndipo amakuwuzani. Ndipo inu ya World Bank mubwere musapange kafukufuku kuti Amalawi pamene akuvutika nkubweza ngongolepa, kodi akubweza ngongole inkaone kapena mbodza angu apakapula pakamwa? Ndalama zonse zimene mwangongola, angongola zija, anthu andale zija akabisabisa mabanki akunja kuti azikadya ndi azikazi awo ndi ana awo ndi zibwenzi zawo. Mmalawi wakumudzi mukampeza jeni nkhuni zili pa mutu, akupita kukagulitsa mtawuni. Mukapeza anyamula makala, mukaona atenga zikonda moyo, kusowa mtengo wogwira misongo yake. Mmalawi amene amavota kuchokera kumamizi nkumakasanga maboma wopusa, anthu akubawa, Mmalawi amene lero akuvutika kumamizi uku, pamene inu mukulengeza kuti dziko la Malawi ngati sakusamala ndalama ikhala yovuta kwambiri kuti ayikonze ibwererenso mchimake. Mmalawi wina aliyense palibe amene yampindulira ndalama imene ikungoona kutsokonekera. Ndalama imene yasokonekera m'matumba mwa anthu andale amene lero lino Mmalawi akumpweteka left and right, amene alibe naye ntchito, amene padzana amanzungulira kukana nyengelera kuti awapatse voti yawo, kuti awavotere, aziwapatsa fetereza 4 bags 4 bags komo lililonse, kuti awavotere adzapangisa adzawikira sukulu zaulere, kuti awavotere fetereza wotsika mtengo 10,000 10,000. Na ufenso Amalawi ndi ubulutu wathu wozolowera kulandira zaulelewu nkumangovomereza. Lero Amalawi ndi amene ali nambala 1 osaukitsa kumamizi, kukoka ngolo ndi mano, kuyimbira m'manja fiti. Fiti zingungotibera tsiku ndi tsiku, left and right. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, zili ku Malawi zosowa wotileletsa. Mavuto amene tikukumana nawo dziko la Malawi, ngati dziko tinachita kukabwereka kuti tikaliwonongawononga tikalibwezeretsa kwa achaene ake, ndiye tikabwerekanso linanso tikadzawonongawononga tikadzalibwezeranso kwa achaene ake osadziwika kuti dziko litalatu lomwe lija lobadwirapo lija. M'malo moti tidzikonze tokha, tikonze tsogolo la ana athu, zidzukulu zathu ndi ana amene akubwera mbuyo, kuti nawonso adzadutse moyera, lero zonse zija zilibe ntchito. Lero ife ndi Amalawi woyimbira m'manja fiti. Amalawi tikudziona dziko la Malawi, titadzione dziko la Malawi, ifeyo amene tikuoneka ngati tili bwino azibambo, koma makolo athu akuvutika, azichemwali athu kumamidziko akuvutika, azimayi athu, azigogo athu, achandani athu akuvutika. Mmalawi lero akuvutika Nsanje, Tuchitipa, Ngotata, Mchinji, kuyimbira m'manja fiti. Ife tikudikira nyenyezo zogwa pa tebulu, koma nyenyezo nyenyezwaso wosazipezanso. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, chonde please, ngati pali anthu oti akhoza kutipulumutsa pa mavuto amene tikukumana nawo ifeyo pansi pa maulamuliro a DPP yoyamba, DPP na jeni kubweranso MCP, ndikusabweranso DPP kachitatu, mavuto amene tikukumana nawo mumaboma amene wachonde, Ambuye Mulungu kumwambako, tisakireni mtsogoleri amene akhoza kutipulumutsa ife pa mavuto amene tikukumana nawo pansi pa utsogoleri wa anthu olephera ngati amenewa. Chonde, Mmalawi lero ali pa ululu. Ambuye Mulungu, sizochita kukuwuzani, koma muzionera nokha, chifukwa maululu amene baba mukutipasa ndinuyo, kutipasa atsogoleri okanika, wolephera kubaba, chifukwa choti Amalawi tiphunzirepo china chake. Tisadzadalire munthu wa zipembedzo, tisadzadalire munthu wa polisi kapena wachitetezo cha mtundu wina uliwonse, koma kuti ifeyo tidzathe kukhala ndi mtsogoleri weniweni, wolozeka ndi wosankhidwa ndi woopa Mulungu, kuti adzatipulumutse pa mavuto amene tikumana pansi pa utsogoleri, mautsogoleri atatu amene takhala tikumana pakatipa. DPP yapi, DPP yapita Mutharika imene inachotsedwa ndi uyo wa uyo uyo, ndikudzabwera Achakwera ndi timu yawo. Nawonso anali auti apasta, koma ndi munthu woti atipwetekaso, kutibera misonkho yathu mwadzaoneni. Ife ndikumaganiza, ndikumaganiza kuti mwina mwake tikabwezerezanso awa atipulumutsira misonkho yathu imene tikubedwayo. Nawonso ndikubwera, ndikungolumbiritsidwa, nawonso ndikukhala nambala 1 kutiberaso mwadzaoneni. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, nkhani imene tikukusiyirani inu Ambuye Mulungu kumwambako amene munalenga Malawi, kuti ndinu amene mungampulumutse kapolo wanu ku Malawi amene akuzunzika ndi anthu achinyengo, ndiponso ndi amene mungatimenyere nkhondo imene, Ambuye Mulungu kumwambako, kwa anthu achinyengo amene mwachititse manyazi, olo kwachotsa pa dziko pano, mwachotse mowasambula, chifukwa ndi anthu akuba amene alizunza dziko la Malawi, amene akuzunza mtundu wawo, amene akuzunza Mmalawi wa Nsanje, tuchitipa, Nkhotakota, Mchinji, amene angakhale Atupele Muluzi amatichenjeza kuti iye sakuyang'ana mtundu, sakuyang'ana chipembedzo, sakuyang'ana chigawo, koma iyeyo timusankhe kukhala mtsogoleri wotiwombola ife Amalawi pa mavuto amene tikukumana nawo. Koma mukasankha anthu akubawa, mupitiriza Amalawi kukhawulabe dziko lonse, dziko la Malawi lino. Ndiye chonde, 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 Ambuye Mulungu kumwambako, tiwomboleni ife akapolo wanu. Tilibe mphamvu. Tikati tikalembetse mavoti, kuti tikalembetse, pali akatswiri wotibera. Tandikirani madziwo. Pali akatswiri wotibera ifeyo, ndikumatibera mavoti, amene anazitenga ngati iwo ndiye nambala 1. Ndi Ambuye Mulungu, asambuleni kuba kwawo konse, aonekere poyera, mwachotse pa dziko pano, kwachotsa mowasambula. Aliyense amene akuba msonkho wa Malawi, mumuchotse pa dziko pano, mumuchotse momusambula, mukondetsetse, koma apite kwa inuyo Ambuye Mulungu ali wosambuka ndi wonyozeka. Mmalawiso azindikire kuti zonsezi akuziona awazi ndikutibera misonkho imene akutibera kuja. Ife tizakhale wobweza ngongole kuba kuli ku ndalama yodya ena. Ambuye Mulungu, timvereni chisoni. Sikunali kolakwika Mmalawi Nsanje, tuchitima, Nkhotakota, Mchinji kudzuka mmawa kukalembetsa voti, ndikudzukanso mmawa kukavotera, posadziwa kuti akufuna kutibera. Ndi anthu aja aoneka kuti ndi akuba, ofunika kuwononga dziko la Malawi, kuti amana athu adzalipeze lopanda chilichonse, zidzukulu zathu zidzapeze zopanda chilichonse. Ife ndiye tapotekedwa kale, koma wotiudza ndi wotichenjeza analipo. Ndiye lero zikupitirabe, kuziona izi zopusa, zikumangothyola malamulo dziko la Malawi. Ambuye Mulungu, tinakhala pansi nkukambirana ndikukhazikitsa malamulo oyendesera dziko lino, limene malamulowo amene tikuwaononga tokha. Anthu amene akuononga malamulo onse mwapatse chilango choopsa, mpaka na ife tichione pa dziko lapansi pompano, komanso m'manda mukapatsanso zilango zoopsanso, kufikiranso tsiku lomaliza mukapatsanso zilango zoopsanso zoonekera ngati mmene titi azizionera pansi pano. Mwachotse pa dziko la pansi pano mowasambula anthu akuba opweteketsa mitima. Tilibe zida zoti tingamenyane nawo. Zida za ife, ndikukupemphani inu Ambuye Mulungu, ndi amene mungatimenyere nkhondo imeneyi. Tatopa nawo ife, tisakhale akapolo a iwowo pamene dziko lili lathu. Mulungu akudalitseni, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana. Chonde, kufikira Ambuye Mulungu tsiku lina mudzatipatse mtsogoleri amene angathe kutiwombola ife pa dziko lathu la Malawi, wosati anthu akuba amene amazipatsa wokha utsogoleri mozikakamiza pobera zisankho ayi. Wonse mwachotse pa dziko mowasambula mu nthawi yochepa, kuti anthu ena adzatengere zophunziro, asadzapangenso zopusa ngati zimene zikuchitikazi. Zikomo kwambiri kwa inu Amalawi nonse amene mukumvetsera uthenga wangawu. Ndalangula ndabula mokweza, ndalira mokweza, kuphatikizaponso azipembedzo onse amene akuchita zinyengo, amene akulandira ziphuphu kuchokera kwa anthu akuba ngati amene akutibera misonkho athuwa. Wonsewo mwapatse zilango zoonekera. Zikomo kwambiri. Lero ndatumidwa kuti ndilankhule mawu amene wawa. Ndatumidwa ndi Mulungu wanga yemweyo kuti ndilankhule mawu amene chifukwa chakupsa mtima ndi zimene zikuchitika dziko lokhala lathu. Zikomo kwambiri ambuye mwangu. Ndine Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto wa boma la Mangochi Wankuja. Kwa inu amene muli omvetsera uthenga wanga, nanunso Mulungu akudalitseni. Mukaumvetsera, nanunso mutumize magulupu ena a dziko lonse lapansi kuti enanso akamvetsere, komanso mtundu wina uliwonse umvetsere chilankhulidwe chimene iwo amachidziwa. Amene mmatha Chizungu, mperekani. Amene mmalangula Chifrenchi, poutumizeni. Amene mmalangula kaya ndi chiyani, mutumizeni. Aliyense amvetsere. Dziko lino likupweteka koopsa ngati chilonda chakunsana chosachiona. Hi, ambuye Mulungu, mwana wa munthu alile bwanji? Nsanje tuchitipa ngodadadu mchinji alilire bwanji dziko lake amene amakhala akunamizidwa, "Tidzakupasani izi, tidzakupangirani izi, tidzakupangirani izi," koma akangokhala pa mpando kukhala atsogoleri, zimene popanda chopanga nchimodzi chomwe, komanso nkumatiopsezanso ife amene amatinyengerera ndi mavoti? Opusa kwambiri, mopusa kwambiri, opusa kwambiri. Fasekizanu mwafa anthu opwetekeza mitima ngati inu.